Merasimde 45-ten ziyade Cürçi, Toqulçaq, Sarıbaş ve Aybar köyleriniñ mektep talebeleri iştirak etti. Mektepniñ oca teşkilâtçıları talebeler ile eki saatlıq programmanı azırladılar. Tedbir çerçivesinde talebeler ilâhiler yırlap, şiirler ifadeli oqup, videoroliklerini taqdim ettiler. Ocalarımız, balalarımız şu Peyğamberimizni yaşayışınıñ bir parçasını köstermege bugün sizge azırler. Tedbir Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi ve Cürçi rayon memuriyetiniñ qol tutuvı ile ötkerildi. Mevlüt ayına bağışlanğan tedbirde Qırım Müftisiniñ muavini Esadullah Bairov, Cürçi musulmanları din cemiyetiniñ reisi Vaid Bilâlov, rayon ve yerli akimiyet vekilleri ve Cürçi qasabasınıñ musulmanları bulundılar. Böyle güzel teessuratlar bağışlağanıñız içün balaçıqlarımızğa çoqtan-çoq teşekkür etem. Allah Taalâ sizlerniñ yoluñıznı açıq etsin. Bütün çalışmalarıñızda diniy ceetten, oquv ceetinden bahtlı, saadetli, çastlı balaçıqlar olmañıznı, ana-babañıznı quvandırıp, yahşı-yahşı büyük qızlar ve oğlanlar olıp ösmeñizni Allah nasip etsin inşallah. Ve eñ müimi de Allahqa güzel qul ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafağa güzel ümmet olmamıznı epimizge Allah yardım etsin. İştirakçiler Cürçi rayonında tolerantlıqnıñ inkişaf etmesi ve dinni darqatması içün fahriy gramotalarnen taqdirlendiler. Bundan da ğayrı, balalar içün mahsus bahşışlar ve qavehanege davetnamelerni bağışladılar. Mektep talebeleri ise teşkilâtçılarğa ve ziyaretçilerge Muhammed Peyğamberimizniñ ayatı ve mücizeleri aqqındaki videodisk ve risaleler bağışladılar. Ayşe Şulakova, Dilâver Memetcanov, haberler içün.